Бұған дейінгі бағдарламалардың бірінде Домино тобының жаңа ән жазып жатқанын айтқан болатынбыз. «Жыламашы» деп аталатын тың туынды Зәкер Егенбердиев пен Шолпан Бейсеновадан құралған дуэттің алғашқы жұмысы. Енді олар бейнебаян түсіреміз дейді. Айтпақшы, доминологтар бейнеклипке басты рөлді сомдайтын қызға кастинг жариялауда. Актрисаның келбеті азиаттық, ал жасы 18 бен 30 жас аралығында болуы керек. Қыздар, өздеріңіздің ең әдемі суреттеріңізді салып, «Домино жыламашы» атты хэштегін қойыңыздар. Мүмкін сіз біздің туындының басты кейіпкері болып қаларсыз дейді. Айта кетейік, бейнебаян махаббат жайында, ал режиссері Зәкердің өзі. Құрметті көрермендер, егер жұлдызыңызды Егенбердиев жақсын десеңіз, асығыңыздар.